Nos ta mira Minister Ursula Arends como tambe Minister Geoffrey Wever di Asuntonan Economico. Nos bay scucha mas di entrega di e manifiesto. Bendicion, feliz dia tur esnan presente, miembronan di cia, coleganan, antobra nos ta desea cu bosonan tur lo pasa un feliz dia despues di esaki, ok? Nos ta para akinan awe, Minister, pasobra e situacion a bira asina dificil cu nos no por mas. Nos e nos ta traha un carta dirigi na Minister cu nos kier un aumento di un florin riba e tarifa, nos ta bisa per direct, nos ta pone dice per direct, antobra nos kier un contesta mas tarda djaluna 12 or. Wak, e situacion ta asina dificil, wak, tur cos a subi, ultimo subida di e diesel ta ta 22.4 cent, eynan e cherry riba e bolo di cos a bay off, ok, e situacion a bira asina dificil cu nos no por mas. Nos ta trahando oranan extra, locual cu ta e no ta sano pa nos famia, ni pa e seguridad di nos pasaheronan, ni seguridad di trafico na Aruba. Anto ora nos a pone kinanan for di ki dia e el a cuminsa subi, el a cuminsa subi cu 19, 10, 14, 7, 45, 7, 14, 5, 1.3. Aku nan el a bira 22.4. Esei a hasi ku e situashon a eskalá, nos no por mas, minister. Nos ta spera ku minister por tuma esaki na konsiderashon i hasi algu pa nos inmediatamente, pasobra manera bo a bisa minister tambe, ami ta sigur ku minister lo hasi un diferensia, lo hasi e diferensia entre tur esnan ku ta ei, ku tabata ta ei. Esei ta e minister, anto mi ta deseá un kontesta mas tardá djaluna 12 or, pasobra bo mester e Chauffeurnan ki ta hopi bo mucha, e presion ta hopi duro, nos mester un contesta. Ya, pasobra wak, minister tambe a bisa nos den un reunion cu tin un onderzoek di e studiantenan di universidad, pero segun mi tin entendi esey ta bin cla na september, nos no por warda mas, na september nos a muri caba, minister, keremi, nos a muri caba. Anto ta pesey nos a dicidi di bini awe presenta e manifesto kinan, laga minister sa. Pues ya nos no por, pero nos kier un contesta. Minister bisa mas tarda djaluna 12 or pasobra e situacion ta hopi deplorabel. Tur cos a subi, gasolin, awa, pan, noem maar op, tur cos. E onderhoud di autonan, ey, tur cos, e ta onderhoud, tur cos. Ya e situacion nos no por cune mas, minister. Di berdad nos no por cune mas, pesey nos ta para akinan. Anto obra nos ta entrega esaki na minister. Ya, nos ta spera ku minister lo tuma esaki na konsiderashon i pa nos por haya un kontesta djaluna mas tardá ku 12 or. Ta Albert Cornelis Angela, chauffeur di bus 19. Ta kòrda mas sinta ku sinta ku bo den reunion? Tur e chauffeur di autobus i meneer Angela, danki. Pa entregá e manifesto awe mi ta risibí esaki i manera mi a deklará na vários okashon kaba i durante e proseso e ku e estudio di Universidat di Aruba, no di e studiantenan pero di un un akuerdo ku tin entre gobièrnu i Universidat di Aruba pa kondusí un estudio, mi a deklará esaki tambe kaba i mi ta komprondé, mi ta mi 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 tambe ta sostené e gana ku tini pa oumentá e preis, pero nos mester tene na kuenta tambe ku ta bai bin un otro grupo despues ku ta bin bisa si. Nos ta aumenta e prijs pa e chofernan di bus, nos tin ku aumenta e prijs pa taxi. Dus mi ta spera ku e proposishon ku boso ta trese ta algu struktural tambe ku nos por konsiderá i analisá. I mi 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 tin komprenshon pa esaki, mi ta komprendé pasobra boso cost of doing business tambe ta subi drástikamente. Nos lo analisá esaki i mi ta spera òf mi ta boso por ta sigur ku nos lo kontestá boso den un tempu definí. Mester remarká si ku tene na kuenta ku tur kambio di preis ta bai via Landsbesluit, e tin ku kana su proseso, un LBHAM, pa e por bai Raad van Advies pa e preisnan por wòrdu adaptá, tantu di outobus i di taksi. Dus tene esaki na konsiderashon si ku e tin un proseso pa kana. Huntu ku mi awe mi tin kolega Minister Wever i mi ta kere ku boso tambe ta tumando nota di e preisnan mundial di gasolin kon e ta andando i mi ta kere ku Tòg tin señalnan positivo pa loke ta trata no solo e aboso komo autobus pero ful e industria di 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 transporte en general i mi ta kere ku enanan tòg lo por trese alivio si e trend sigui asina kinanan. Pero mi ta comprende cu boso costo di bida, boso cost of doing business a subi y mi ta spera den e trayecto aki nan nos por trece alivio pa boso tambe, mirando cu boso ta hiba hopi di e trahadornan cu mester labora den e sector hotelero y otro industria na Aruba. Boso ta esun cu ta hiba nan na pia di trabou y nos lo haci nos best pa asina ki nan yega na un alivio pa boso tambe. Pero prome cu mi pasa palabra bek na boso, mi lo kier pa Minister Wever toch dis duna un tiki Kiko ta e indikashonnan tòg positivo ku ta andando pa loke ta trata e preis di gasolin mundial i diesel tambe? Promé ke mi kier djis bisa algu, no no kompará nos ku taksi, so taksi nan distansianan ta kòrtiku, nan preis ta hopi mas haltu. A nos foral riba e ruta di San Nicolas, manera mi a bisa den e reunion, si bo pone un hende kore ku nos den e bus, ora bo ta wak kiko e trabou di foral di ruta di San Nicolas ta kome i bebe. Fásil pa bisa esei, bo ta komenta kimi kimi, pero ora bo ta den nos sapato bo ta mira e diferensia. E ruta di San Nicolas e ruta mas, nos bisa, mas saturá ku tin. Pasobra mi a duna un ehèmpel kaba wòrdu nan ku nos ta tin un departamento di Dimas unda nos ta ta tin un flow. Minister kere tene Boshi Wever kohe sak'é di San Nicolas mand'é playa. E kos a kai, bup. Valero sera, ke men di nos ta pasando den situashonnan hopi difísil komparando ku e otro rutanan. Kere mi, si bo kohe ruta di hotel kompar'é ku nos bo ta bai wak. Si bo si bo pone hende kontrolá ora un bus di San Nicolas ki ora e ta sali, Te den Carnaval Village ta dura casi dos ora prome ke yega abou. Si e yega yen ta uno. P'esei mi ta bisa, e no ta facil. Pasobra wak, no rabia cu mi por ta. Mi semper ta bisa esaki, mi no ta gusta hende cu ta papia bonito, mi ta gusta hendenan cu hecho. Mi ta si, mi sa cu nos, cu gobierno no tin poder riba e prijs di petroleo cu ta subi, pero gobierno si por Hasi algo pa nos. Kere mi, si boso tin e pueblo na konsiderashon, si boso tin nos den konsiderashon, bo por hasi el. Kere mi, Warren Willis, der is een weg.